وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأزواج محمد وأولاد محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم ألف ألف مرة. خطيب الإمام مسجد هذا، Imam Shanawaz, bann gran dimoun, bann frer, bann ser, bann zanfan, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, Allah finn donn tawfik ki nou rant dan lemwa Muharram, enn parmi bann mwa sakre. E mo bann frer, a sak fwa nou abitie dir li, mem Imam Shanawaz repet sesi, parmi insan, ena enn group insan ki Allah Azza wa Jal fer so khas rahma desann lor zot. Parmi sa bann insan la, nou ena lespwar ki seswar nou form parti sa bann dimoun la. Ou kone kifer? Nou dan lemwa Mubarak, hein, enn mwa beni. Dan sa mwa beni, nou dan meyer plas ki kapav ena lor dunya. وأن المساجد لله, masjid apartenir Allah Azza wa Jal. E nou dan enn ler kot li ranpli avek baraka. Dan lanwit, selwi ki konekte limem avek Rabbul Alamin. Donk, de venir Allah Azza wa Jal, priye Rabbul Alamin au courant de la nuit, ena enn baraka spesial. E koumsa mem, fode pa ou panse ki la ou finn vinn dan masjid parski nou frer Tawfik, Imam Shanawaz, ou intel, intel finn donn ou linvitasion. Oh, mo bann frer, sa linvitasion, d'une manière ou d'une autre, li vinn depi Rabbul Alamin. Ou kone kifer? Ou dan enn tel kalite majlis ki seswar, ou pe pran lavi de enn kelkin ki lor dunya, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir Abu Bakr Siddiq, فهو جنتي. Sayyidina Abu Bakr Siddiq, li jannati, ou dan enn tel kalite majlis ki lapersonn ki ou pe pran listwar, lavi de lindividi an kestion, li telman mubarak ki sa dimoun lor dunya, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li jannati. E sa dimoun limem, li'nn viv dan meyer zamana ki ti kapav ena lor sa dunya. Zamana de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot Allah fer kasam dan Quran Al-Karim. Pa ke dan meyer zamana, li'nn viv avek meyer insan ki'nn mars lor sa dunya, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a tel pwin, so proksimite koumsa ti ete, ki li ti meyer kamarad de meyer insan, meyer nabi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, se sa kalite nasib ki Allah finn done zordi, sertin parmi nou dan masjid, sertin parmi nou dan nou lakaz, Allah pe donn tawfik ekout sa dimoun, sa gran dimoun so lavi, a tel pwin ki Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Jannah, parmi bann laport, plizier port de Jannah, les huit portes de Al-Jannah, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir par sa laport tel kalite dimoun pou rantre, sa laport tel kalite dimoun, sa laport tel kalite dimoun, sa laport tel kalite dimoun. Ariv enn moman, kan Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li poz kestion, eski pou ena enn dimoun ki li pou kapav swazir par ki laport li anvi rantre? Eski ena enn kelkin ki li, li pou kapav rant par tou le wit laport? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Oh Abu Bakr, mo ena sa lespwar ki to pou form parti sa bann dimoun ki twa, tou le wit laport pou ouver, twa to swazir par ki laport to rant dan Jannah." Me ki li'nn kapav fer koumsa, ki Allah finn donn li sa kalite izzat? Ki li'nn kapav fer ki nou, nou pa'nn trouv li? Nou, nou pa'nn trouv Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Me pena enn mousalman ki pa konn sa nom la, Abu Bakr Siddiq. E kan nou pran so nom, li dir As-Siddiq, le véridique, celui qui cause la vérité. Me ki li'nn kapav fer? Kifer Allah finn donn sa izzat? Ahlus Sunnah wal Jamaah, seki vedir Sunnat Jamaat a Lil Moris, pou rezim li, la boukou dimoun dir Sunnat Jamaat, dan zot kozri net Muhabbati Rasoul, Muhabbati Rasoul. Mo bann frer, sinbol de Muhabbati Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, se hadith, seki mo pe dir ou. Li pa'nn gagn sa maqam, sa izzat, sa daraja, sa staz, li pa'nn gagne par so ibadat. Li pa'nn gagne par ki kantite tilawat al-Quran li finn fer. Li'nn gagne, hadis la, ou kone ki dir ou? Li'nn gagne par lasoz ki ti ena dan so leker. Me ki ti ena dan so leker? Hubbillah wa hubbir Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah, Allah. Inshallah, se swar, nou aprann enn tipe ki apel muhabbat Rasul par barakat Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Parmi bann gran, gran oulama ki finn explike, kan poz kestion, poz Imam Zainul Abidin radiyallahu ta'ala anhu, ou dir nou, ki proksimite Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu e Sayyidina Umar zot ti ena avek Rasulullah? Ki kalite pros zot ti pros, sallallahu alayhi wa sallam? Imam Zainul Abidin ti dan Masjid Nabawi. Li dir, o bann selwi ki pe demande, o bann selwi ki anvi kone ki kalite pros sa de la ti pros avek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kan li ti ankor vivan, zot anvi kone, ale, al fer ziyarat kabar de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Get ki leson Allah finn kite pou mousalman ziska kiyamat. Selwi ki pran so leker, li met dan darbar de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn donn li tawfik pou repoze ziska kiyamat kot lipie de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhabbat Rasul. Muhabbat Rasul, nou aprann avek Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Muhabbat Rasul, nou get muhabbat Rasul, kouma Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn transmet a so bann zanfan. Azordi, nou fer majlis, boukou maf seki mo pe al dir ou, me sa res enn realite. Nou pou fer ourous bann gran, gran personaz, gran personalite. Mo bann frer, Ahlul Bayt, hein, seki ou dir Panjatan Pak. Li pa bizin ou sink agarbati, ou sink sirni, oubien sink kwiyer disik ki ou done, ou pran enn banann, ou koup an sink, ou met dan masjid, ou dir Panjatan Pak. Ou alim sink agarbati, ou dir Panjatan Pak. C'est une forme des choses. Wi, me la kan ou alim sink agarbati pou ena baraka. Baraka vini, muhabbat pou Ahlul Bayt vini, desann rant dan ou lakaz, kan ou konpran ki pli gran leson de Imam Hussein ki li'nn kite pou nou, parmi bann leson ki li'nn kite, pli gran leson ki li'nn kite, ki o mousalman, mo nana finn montre, e mwa osi mo montre. Pa kit namaz. Pa kit namaz. Hein? Lor later de Karbala, ki li'nn montre? Latet ale. Mo donn mo lavi. Mo sakrifie mo lafami. Me dan sa moman kot difikilte pe frape, zame mo'nn dir, "Oh Allah, mwa ti zanfan de Rasoulillah, kifer to fer sa avek mwa?" Me ou, mwa, ou ki pe get mwa live, kifer sa bann parol sort dan ou labous? Alor, kelkepar, ou iman, nou iman finn afebli. Lakoz sa, zordi ou kapav konpran li dan sa zanr. Vwala pourkwa nou bann gran dimoun dan lepase finn fer konpran ki beta, sa bann majalis, seki ou abitie dir majlis Muharram, li vini pou resakouy sa leker ki'nn dormi. Muhabbat Rasoul vini refer sa leker konpran ki problem pou gagne lor dunya. Me nou sa kalite dimoun, enn mousalman, li diferan. Bann lezot pep, kan difikilte vinn dan zot lavi, zot dir, "Bondie ena koler avek mwa." N'est-ce pas? Me se larealite. Seki fer lateolozi pou kone. Bondie ena koler avek mwa, vwala pourkwa mo pe peye. Nou, mousalman, nou dir, kan difikilte pe vinn dan nou lavi, Allah pe rod fer nou konpran ki sa semin ki nou pe pran la, li pa korek, pou ena difikilte. Allah avoy difikilte dan nou lavi. Parey kouma nou ena sa yakin, parey kouma Mousa alayhi salam, an etan bebe, Allah inn tir li avek so mama pou protez li. Answit, Allah fer mama la gagn lokazion pou rant dan lakaz pou nouri li. Nou ena sa iman ki kan difikilte rant dan nou lavi, an realite, Allah so rahmat ki anvlop nou. Vwala pourkwa nou retourn ver masjid, vwala pourkwa nou retourn ver Koran al-Karim, vwala pourkwa nou rod dwa. Enn dimoun, oh, mo bann frer, yer mo ti dir sa kot Hafiz Akbar, mo redir ou sa parol la. Defwa dan lavi, nou panse ki losean, lamer, li kapav fer nou konpran enn gorze delo, enn gout delo so valer, n'est-ce pas? Alor, sa se enn sans de konpreansion ki vre. Nou anvi konpran enn gout delo so valer, nou get losean, ena boukou delo ladan. Me Rabbul Alamin, so hikma, sazes ki ena ladan, Rabbul Alamin ki anvi edik enn dimoun, li pa edik li kouma insan edik insan. Li fer insan la konpran li par enn lot fason ki zame li pou bliye. Si ou anvi konpran valer enn gout delo, Allah fer ou soufer dan dezer pou ou konn sa valer d'enn gout delo. Parski osi lontan ki ou pre avek losean, avek larivier, enn gout delo, sa, mo pou gagne partou. Non, pa problem, ena lamer devan mwa, ena losean. Rabbul Alamin, kan anvi fer twa konpran kelke soz, li fer ou pas par dezer. E kan ou pe pas par dezer, pa zis enn gout delo, ou mem konpran sa lapli ki pe tonbe, sa gout de lapli ki pe vinn lor dunia, ou rekonet ki, oh Allah, se enn gran faver ki ou pe fer pou mwa. Donk, le muslim, krwayans, persepsion, mem dan difikilte, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, beta ou dir, "Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi ala kulli hal." Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Que quelques mots, mo pa pou rakont ou bann soz ki ou abitie tande. Me kouma li vinn mousalman? Kouma? Ena enn sertenn narasion dir ou koumsa ki, kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn pres laparol, li aksepte, li vinn mousalman, me ena osi enn lot, Muhibuddin At-Tabari, ok, li rakont dan so liv Ar-Riyad An-Nadira, ladan, li fer mansion, li dir kan Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dan Makkatul Mukarrama, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu pa ti la, li ti dan Sham, la Syrie. Li ti, dayer, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ti enn gran komersan. Gran komersan. Ti enn kelkin doue de lintelizans, enn intelek. Avan, parey kouma ou abitie fer reynion dan masjid, ena prezidan, manm ki vini. Parmi kominote ki ti pe fer, parmi bann reynion ki ti pe fer dan Quraysh, dan Makka laba, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li ti enn pilie, li ti enn kolonn, li ti sieze dan bord. Vedir bann meeting ki ti ena, li ti ladan, bann la ti pe demann li konsey. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ete eksesivman ris. Vreman ris. Donk, kan li ti pe fer komers an Siri, li ena ale laba dan la Siri, enn nwit, li fer enn rev. Kan li fer sa rev la, lematin, li leve, li al get enn pret. Sa pret la, dan Sham, li ti repite. So spesialite, sete kwa? Li kapav, kouma dir, desifre enn tipe sa rev la. Li al kot li, li vini, li dir li, "Oh, entel, mo'nn fer tel rev, tel rev." Sa pret la dir li, "Kot to sorti, beta?" Li dir, "Mwa, mo sorti dan Larabi." "Kot sa Larabi?" "Makka." "Makka, kot sa? Ki pep, ki tribi?" "Quraysh." Finalman, pret la rakont li, dir li, "Vwala, rev la, la, si to'nn rakont mwa korekteman e to pe koz laverite, alor sa rev la vedir sa, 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 sa." Li retourne, li tann dir le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki le mesaze, li Nabi, li Rasoul, Rasoul Allah sallallahu alayhi wa sallam. Alor la, sa limem ki mo'nn dir ou la, li fer mansion enn fraz, li dir, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "Oh, mo kamarad Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou dir mwa, ki prev koumsa kapav ena ki ou, ou Nabi, ou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena kelke soz ki ou labous, enn prev, enn aksion, ki mo kone ki seki ou pe dir, li laverite sa?" Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Oh Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, to pe rod enn prev. Prev la, se kwa? Se sa, imazinn ou, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan Makkatul Mukarrama, lot kote li dan Siri laba, li. Sham." Li dir li, "Prev la, se rev ki to finn fer, e prev la, se repons ki pret la inn donn twa." Allah, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li anbras so lame, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam." Pourkwa mintnan? Ou kone ki sa rev la? Sa pret la dir li, "Oh, entel, to finn vinn la, sa rev ki to finn fer la, pe inform, sa ki to'nn dir mwa la, les mwa inform twa. Plas kot to ete, Bondie, Allah pou avoy enn profet dan sa plas la. E sa profet la, to pou ena enn koneksion spesial avek li. To koneksion pou telman spesial ki to pou vinn bien, bien pros avek li, a tel pwin ki pli tar, to pou reprezant li lor sa dunia la. Me fer atansion, li ena boukou lennmi, pa dir personn sa rev la. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ete soke. Kouma rev ki li, li finn fer, li pa'nn dir personn, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, pa zis to'nn reve, mo dir twa kot sa to'nn reve, to'nn rev sa dan Sham. E pa zis to'nn rev dan Sham, to'nn ale demann entel e repons ki li'nn donn twa la, mwa mo dir twa. Li vinn mousalman. Li parmi bann premie om ki vinn mousalman. E nou pe koz enn tel kalite dimoun. Sa dimoun la, mo bann frer, Allah finn donn li sa kalite izzat ki kan tou dimoun anvi al dan Madinatul Munawwara, tou dimoun anvi al fer ziyarat Masjid Nabawi. Masjid Nabawi. Sayyidina Abu Bakr Siddiq finn sarye brik lor so zepol, finn aranz Masjid Nabawi. Sa terin la, li ena enn gran kontribision ladan. A tel pwin ki kan li pe kit so lakaz, li pe ale, so papa ti aveg. Papa la dir li, pe koz avek so tifi, li ti ena enn tifi, ou konn, Aisha radiyallahu ta'ala anha, ou pran enn deziem, Sayyida Asma radiyallahu ta'ala anha. Donk, vedir so dada, Sayyida Asma, so dada dir li, to papa inn ale la. Linn sorti avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, linn kite kiksoz. Parski sete koumsa, li, kouma ou dir, isi a Lil Moris, nou servi enn term, fana fillah, n'est-ce pas? Inn fana fillah. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu est l'exemple de sa mo la. Linn pran tou seki kapav pran, sarye, linn amenn avek li pou fer khidmat de Rasoulullah, oubien mo formil li enn lot fason, pou fer khidmat din. E pa enn fwa, plizier fwa linn fer sa. E ou kone, si o kouran de so traze, linn pran larzan, linn pran nouritir, linn pran tou seki kapav pran, linn pran. Pa zis li, so zanfan, so tifi, Sayyida Asma, bann frer ki gagn lokazion al fer Hajj, al fer Umrah, sa plas la ankor grave dan Larabi Saoudit. So tifi, ou kone kan ou kontan enn kikenn, sa mohabat li vinn enn lafors pou ou sa. Sa mohabat li anbeli ou dunya ou axirat. Sa tifi, so papa dir li, "O Betty, nou pe ale, mo donn twa enn responsabilite. To responsabilite se kwa? Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so manze bwar, se twa ki pou amene." E so garson ki pe fer, so garson kan zot al kasiet lor montagn, garson la, o kouran de lazourne, li veikile, li fer enn ti letour dan Haram Sharif, li tande ki bann la pe koze, kot zot pou ale, zot pou al rod Sayyidina Abu Bakr Siddiq, Sayyidina Umar, e aswar, li ale, li al donn so papa informasion, "O papa, fer atansion, demin bann la pou mars enn tipe par isi, fer atansion, sorti boner, fini marse al kasiet par laba, ziska zot rant dan Madina." Garson, o kouran de lazourne, ekoute, aswar, al donn papa nouvel, so tifi, Sayyida Asma radiyallahu ta'ala anha, avek so orni ki li ti ena, so orni, li atas laviann sek. Gete bann laviann sek, kone? Atas sa dan so orni, li desir li an de. Li atas sa enn kote, li met nouritir, lot kote, li anvlop bann provizion, li ale, li al fer khidmat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Par barakat sa khidmat, nou, dan Al-Bidaya wa Nihaya fer mansion, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O tifi de Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, sa nouritir ki to'nn amene, to'nn done, li pa anvin, Allah inn donn twa de sintir an or dan Jannah." Ki pe rod dir, o Betty, twa osi to'nn fini gagn Jannah. Sa kontribision ki to finn fer pou din al-Islam, Allah finn onor twa. Ki nou finn fer avek nou bann tifi? O bann papa ki la, o bann ser ki pe ekout mwa, ki mohabat Rasoul nou done? Ki apel mohabat Rasoul? Eski ena mohabat Rasoul dan nou lakaz, sallallahu alayhi wa sallam? Azordi, kan ou dir tifi la met orni, be twa to mete twa? Twa ki pou dir mwa met orni, to mete? Eski nou ankor paran dan nou lakaz? Eski nou kapav koriz nou zanfan? Si azordi, ena enn gran diferans ant paran, sa bann tiatia ki zot laba, vinn blan, e bann nouvo paran ki ena, ena enn mond de diferans. Mond de diferans. Problem la, se kwa? Mo bann frer, tou kiksoz ki boukou, ziyada, boukou, li detrir lasoz. Kan ou manz enn tigit disik, gagn lenerzi, tro boukou disik, gagn diabet. N'est-ce pas? Kan ou manz tro boukou limon, tansion bese, problem. Tro boukou briani, gagn maladi. Aster ou kontan fer spor, tro boukou spor, ou fatig ou mem, ou kapav perdi konesans. Tou soz ki eksesif, li vinn enn fitna. Tro boukou azordi, Tro boukou fasilite, tro boukou mohabat nou donn nou zanfan. Lontan, kan ou al lekol, bann frer ki la pou kone, imam sahib ki travay dan lekol kone, si profeser inn bat enn zanfan, zanfan la al lakaz, dir, "O mama, mo profeser inn bat mwa zordi." Si linn bat ou kote drwat, ou gagn deziem kote gos. Sa kalite paran ti ena, ki profeser pe koriz twa. Ena respe pou to profeser. Azordi, si arive profeser la zis inn kriye, zis inn kriye, Allah, Allah, Allah. Paran la vini, tou resaman pa ti ena, paran la rant dan lekol, li bat profeser la devan so zanfan, ki ou pe atann? O bann selwi ki pe ekout mwa live, si ou pe panse ki lakoz ou zanfan inn vini, inn dir ou profeser la inn kriy ar li, ou rant dan lekol, ou bat profeser la devan ou zanfan, to ou tar, larou tourne sa. Sa bate ki ou'nn bat profeser pou montre zanfan, pli tar zanfan la pou bat ou. Parski ou'nn montre ki respe pena. Si azordi ou pe poz kestion, me pourkwa zanfan pena respe pou gran dimoun, get nou bann gran ki la, ki respe ena pou mama? Ki respe ena pou papa? Ki respe ena pou masjid? Mais nous sommes devenus des gens hypocrites. Ou dir, "Oh Allah, pardonne-moi." Me imam sahib dan masjid fer enn erer. Allah, Allah, Allah. Din al-Islam montre nou, trouv 70 exkiz pou kasiet defo de ou frer, ou rod 70, ba, mo pa kone mwa, rezon pou expoz enn defo, enn defo de sa frer la. Din al-Islam ti fer totalman lopoze. Toultan esey amelior lasitiasion. Nou bann belmer, nou bann boper, nou bann fi ki pe marye, kifer pe gagn problem azordi? Tro de konfor. Tro de konfor dan lakaz mama. Nou pa, li bon pou kontan zanfan, me fer enn zanfan konpran ki beta, kan marye, enn lot letap, ena sertenn difikilte ki bizin vini. E kan difikilte vini, nou, nou enn tel kalite pep, nou, nou enn tel kalite dimoun ki nou aprann avek difikilte, sabar bizin manifeste. Azordi, nou pena lapasians. Telefonn la kase, pran li zete. Eski enn zanfan dan CPE, enn zanfan, imam sahib kone, enn zanfan dan Form 1, enn iPhone 17 ki'nn arive, 17, 18, mem mo pa kone, 100 000 roupi. 100 000 roupi. Me sa mem paran, enn kelkenn ki Allah inn donn li tawfik, enn miskin inn tap laport. To lame lipie pa bon, to pa kapav travay. Oh, mo bann frer, mo espere sa parol ki mo pou dir, zame oubliye li. Kan enn miskin, enn fakir pe tap ou laport, li'nn vini, li'nn tap ou laport. An realite, wi, petet dan ou pos ena larzan, me Allah pe donn ou tawfik atraver sa miskin, Allah pe donn ou tawfik pou protez ou mem kont dife Jahannam. An realite, pa ou ki pe ed li, li ki pe ed ou. Sa se din al-Islam. Sa se din al-Islam. E azordi, nou montre nou bann zanfan pou rabes bann selwi ki pena. Montre mwa ki lozik ou donn enn zanfan enn iPhone de 100 000 roupi. Ki ena? Ki fer? Pourkwa? Koman? E ou pe atann mohabat Rasoul desann rant dan leker. Mohabat Rasoul. Me ta kan to dan problem, ou kone, les mo dir li a haute voix. Parski bizin fer ou konpran li. Ou'nn aprann nou, beta kan dan difikilte, zis pou mo pa pran nom masjid, pou mo pa pran nom tel dimoun, al kot tel dada, al kot tel pir, alim sink agarbati, tou pou korek. N'est-ce pas? Eski se sa Lislam? Eski se sa Sunni? Eski se sa Ahlus Sunnah wal Jamaah? Azordi, nou fer nou mem vinn enn bann de ridikil, enn bann dimoun ki inbesil. Tou ourous nou pou ale. Très bonne chose. Alhamdulillah, ourous, très bonne chose. Me kiksoz ki inportan ladan, leson de sa dimoun la, kifer ou fer ourous? Kifer ou fer ourous? Sa gran dimoun, espesialman bann difikilte ki li'nn pase dan so lavi, al etidie ninport ki ourous ki ou fer dan sa masjid. Ale, al etidie ki dimoun, ki personalite so ourous ou pe fer. Si li pa'nn retourn ver Koran Al-Karim kan li dan difikilte, li pa'nn donn okenn solision. Si arive ou pe trouve ena Koran Al-Karim, ena Sunna, e answit li montre ou fer dwa avek Rabbul Alamin. Ou kone ki pli gran zarm pou enn mousalman? Pli gran zarm. Ou'nn aprann bom atomik. Hein? Ou pe dir an Palestinn, be zot pena mem zarm, zot pena fizi. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, pli gran boukliye, pli gran zarm pou enn mousalman, nou kone se kwa? Ad-dua. Dua. E nou, azordi, se sa mem ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn donn nou, finn montre nou. A sak fwa kan li'nn et eprouve, e mo pou terminn mo koze avek sa mem enn dwa ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq finn demann a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou, nou problem azordi, nou pa'nn konpran ki sa gran personaz la, kan li'nn fer mohabbat manifeste, se parol kalamullah ki'nn sort dan labous, e dwa, li'nn fer dwa, li'nn kontign demann dwa. O Allah, donn mwa, o Allah, pardonn mwa. Azordi, ou al fer hajj. Enn hajj ki ou'nn al fer, enn oumra ki ou'nn al fer, kelke ou'nn fer, ou'nn resi gagn lokazion dan lemwa Muharram, ou'nn vinn dan masjid, i'tikaf ou finn fer, ou'nn gagn lokazion fer kelke nawafil, ou'nn finn vinn enn Allah so wali. Hein? N'est-ce pas la mentalité mauricienne? Trwa kar, mo dir avek connaissance de cause, trwa kar nou bann frer ki al fer oumra kouma retourne. Allah inn donn mwa enn kado. Mo trouv lor twa, ena kiksoz pa normal. Zanfan pa pe gagn demann. Zanfan pa pe gagn plas travay. Enn kiksoz, bann la inn fer enn kiksoz, vini. Mo gagn kado laba. Be to gagn kado zis pou tir dinn, pou montre dimoun lir Koran. To pa gagne? Se bann pwin reflesir, mo bann frer. Zis sa mem kado ki ou kapav gagne laba. Montre mwa, ou pli gran ki mwa la, zame ou'nn tann sa? Mo'nn al laba, mo'nn gagn kado. Me kan mo vinn kot twa, mo pa santi mwa bien, mo latet vire. Me, ah, mo bann frer, zot intelizan. Eski se sa Ahlus Sunnah wal Jamaah azordi? Se sa ki nou'nn vini? Ki nou koneksion avek sa bann gran dimoun? Me mintnan, kan li, li'nn amenn iman lor Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, seki mo pe al dir ou la, la, li trouv dan Al-Bidaya wa Nihaya, trwaziem volim. Li dir, "Ya Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn amenn iman, alor, be, devan Kaaba Sharif, nou fer namaz, nou fer dua." Utba, mazinn le nom bien. Sayyidina Abu Bakr Siddiq, kan li'nn koumans vini devan Kaaba Sharif, li'nn koumans, li osi, li'nn fer la da'wa. Utba finn tir so soulie. Dan Al-Bidaya wa Nihaya fer mansion, Ibn Hibban osi fer mansion de ce hadith. Li'nn tir so soulie, e anba so soulie, ti ena, kouma dir, enn dibwa e osi ti ena enn tipe metal osi, hein, le de. Bann gran dimoun pou kone ki kalite soulie mo pe koze. Li'nn pran so soulie, li'nn bat Sayyidina, ou'nn tann dir Sayyidina Abu Bakr Siddiq, jannati, premie insan ki'nn amenn iman, tou zafer korek pou li. Non, kouma li'nn amenn iman, zis apre ki'nn arive? Inn pran sa soulie la, inn dir, bann la finn tap li lor so vizaz a tel pwin, dan Al-Bidaya wa Nihaya fer mansion, li'nn perdi konesans afors li'nn gagn bate. E kan so pep, so tribi finn vini pou ramas li, kan bann la pe get li, bann la dir sa, petet ankor kelke minit, kelke zer, li pou viv lor dunya, apre li pou intiqal. Sa kalite bate li'nn gagne. Pa fini, fer mansion ladan. Kan inn pran li, inn amenn li so lakaz. So mama pa ti kone ki Abu Bakr Siddiq sa. Mama la pa kone ki so garson sa. Ou imazine ou ki kalite bate? E bann la, kouma inn fini kit li laba, zot retourne, zot vini. Devan Kaaba Sharif, kot li'nn gagn bate, so bann dimoun fer enn elan. Zot dir, fer sa dimoun ki'nn bat Abu Bakr Siddiq kone. Si arive li kit dunya la, si arive atraver sa bate la li mor, alor sa pa pou terminn lamem. Setadir, nou pou rod li e nou pou touy li osi. Parski bann la, zot fini prepare. Sa kalite bate ki'nn gagn la, la, pena sape. Me kan Allah swet kelke soz, Allah, Allah, Allah. Finalman, o kouran de sa lazourne la mem, le swar, ou enn tipe avan, apre Maghrib, li regagn konesans. Oh, mo bann frer, zis pou fer ou konpran enn tipe dan sa zoli masjid Mahol, kouma mo kapav fer ou konpran sa douler la, la? Mo esey fer ou konpran li d'une manière, fer kouma dir ou ledan fer mal. Oubien ou tap avek enn zafer, ou ledan kase. Ki kalite douler ou ena? Ni ou kapav manze, ni ou kapav dormi, ou pa santi ou mem anpe, telman gagn douler, ni ou kapav ouver labous. Imazinn ou dan sa moman de douler, dagoni, de soufrans. Mama la vini, get enn mama kan pe get so zanfan pe soufer koumsa. Oh beta, ki to'nn rode, ki to finn fer, beta? Li pran enn kouyer. Ou kone avan ti ena bann kouyer, parey kouma ti alouda. Gro dabou, mo krwar zot dir, hein? Zot pran sa, li pran sa gro kouyer, li vini, ena dolo ladan. Oh mo beta, get to sitiasion, to'nn gagn konesans, bwar dolo. Allah, muhabbat Rasoul, Ki ou konpran avek muhabbat Rasoul? Ki apel muhabbat Rasoul? Kan sa delo pe vinn kot so labous, li pous sa delo la, li dir, "O mo mama, dir mwa, bliye mo douler." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ete? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li ete? Eski li, li bien? Allah, sa nivo muhabbat. Mo bann frer, eski ou arive konpran la, la? Eski ou pe konpran ki kalite li kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? O mo mama, mo douler, li siportab. Me mo leker pa pou kapav siporte si bann la inn bat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Azordi, dimoun pe maltret Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dimoun pe insilte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki ou finn fer? Ki nou finn fer? Kot sa muhabbat la ete? Ou ki dir ou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. O mo bann frer, pli gran prev ki ou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se pa ki ou apel Muhammad. Se pa ki ou ena enn zanfan, ou donn li le nom de Muhammad, ou fer sa zanfan la konekte limem avek Quran al-Karim e avek douroud Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si mo fer kasam par Allah, sa de kiksoz ki mo'nn dir ou, si ti ena sa dan nou lakaz azordi, divors ti pou bese dan lakominote mizilman. Dan lakominote mizilman, ti pou ena baraka. Dan lakominote mizilman, frer, frer pa ti pou lager. Dan lakominote mizilman, vwazin pa ti pou zalou so vwazin. E dan lakominote mizilman, pa ti pou ena lasorselri kouma ena mintnan. Salawat ala Nabi, mo ti vini lane pase, mo ti dir sa dan majlis Rabiul Awwal. Har dard ki dawa, salli ala Muhammad. Aur taviz hal bala, salli ala Muhammad. Nou'nn zis tann li pou dir live, me nou pa'nn met li live dan nou lavi. Nou pa'nn fer li vinn live dan nou leker. Lir douroud, mo bann frer. Donk, kan finn ariv sa, trwa kout mama la amenn delo, li pous sa. A tel pwin, ti ena enn lot madam akote de so mama. Kan li pe trouv sa, pe poz kestion, "Me mwa, mo pa kone." Li demann li kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou Rasoul alayhi salatu wa sallam ti dan Baytul Arqam, hein, enn sahabi Rasoul so lakaz. Li avek bann sahaba ikram ti laba, zot ti pe kasiet, parski sitiasion ti bien tandi. Li dir, "Mo pa kone kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Poukwa li dir sa? Enn bout de listwar ki nou bizin konpran bien. Li pa'nn koz manti parski li pa kone kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir sa parol la parski li ti per atansion bann Quraysh pe ekoute e bann la al lager, hein, al kone kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ete, e zot al touy li. Finalman, kouran de lanwit, kan li trouv Sayyidina Abu Bakr Siddiq pe refiz bwar delo, Al-Bidaya wa Nihaya fer mansion li koste. Li dir, "O Abu Bakr, sa kamarad ki to'nn fer sa kantite muhabbat avek li la, mwa mo pe dir twa li korek." Li dir, "Twa to pe dir." Lizie de Abu Bakr Siddiq pa'nn trouve. Nou fer dwa, bann frer. Allah donn nou tawfik. Ki sa lizie ki Abu Bakr Siddiq finn gagne, Allah donn tawfik nou gagn sa kalite lizie. Sa zorey ki li, li finn ena, Allah donn tawfik kan nou asiz dan bann majalis, dan bann program spiritiel, Allah fer nou zorey vinn kouma so zorey. E sa leker ki Allah finn donn Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala, nou fer dwa ki Allah donn nou tawfik ki nou leker vinn kouma so leker. Parski dan so leker ena muhabbat pou Allah ek Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Twa to pe dir li bien, me mo lizie pa'nn trouve. Amenn mwa kot li ete." Listwar fer mansion. So lame lor zepol so mama enn kote, lot lame lor zepol de sa madam la, li, kouma mo pou dir ou sa? Li mars lor enn lipie, pa pe kapav marse, bann la soutenir li, li marse pa a pa, etap par etap. Lor pwint so lipie, li al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E kan li rant laba, kan Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv li, Allah so Rasoul koumans plore. E Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala, li tom dan godi de Rasoulullah. Mo bann frer, nou pa pe koz zanfan la. Nou pe koz de om, zot ki la ki bann om, per de fami. Ou kone ki ete sa? Kan enn misie, li tom dan godi, li tom kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite muhabbat finn ena? Ki kalite Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn nouri sa leker la? Azordi, nou koz relasion, nou koz responsabilite enn paran, nou pa mem kapav nouri leker de nou zanfan. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann seli ki pa konn ekrir, bann seli ki pa konn lir, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann oulama an Ezipt, zot dir sa parol la, dan zardin de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pli zoli roz ki ena, apel Sayyidina Abu Bakr Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu. Kan li tom dan godi de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulullah," get sa parol, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo mama," enn bon madam sa, "linn get mwa bien, fer dwa mo mama vinn mousalman." Allah so Rasoul fer dwa, sallallahu alayhi wa sallam. Pli tar, pou montre ki li mintnan, sallallahu alayhi wa sallam, so mohabat anver sa dimoun la, li dir, "O bann dimoun, tou seli ki fer faver lor mwa, mo'nn retourn zot zot faver. Seli ki donn kas, mo'nn retourn kas e mo'nn retourn anplis. Me ena enn dimoun, so larzan, so zefor, so kontribision pou din al-Islam, mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mo pa pou kapav retourn li. Mo pa pou kapav retourn li. Se Allah ki pou retourn li." Kisannla? Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. A tel pwin, kan Sayyidina Abu Bakr Siddiq, li tann sa mintnan, li dir, Allah so Rasoul dir sa parol la dan sa fraz, li dir, "So larzan, sa kontribision ki li finn fer, finn permet mwa fer boukou, boukou de soz pou din al-Islam." Ou kone ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq dir? Li plore, ou pou gagn sa dan Al-Bukhari, ou pou gagn sa osi dan Al-Bidaya wa Nihaya, li dir, "Hal ana wa mali illa laka ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir, "Ya Rasulallah, momem, mwa, tou seki ou pe trouve, e tou seki mo ena, tou mo larzan, tou mo rises, eski li pa pou twa, ya Rasulallah?" Ki ou pe dir, shirk? Li pe dir li mem li pou Rasoulullah. "Hal ana wa mali illa laka." Ou kone ki dir? "Illa laka." Si ce n'est que pour toi, ya Rasulallah. Mo pou twa, ya Rasulallah. Mohabat, pa tou dimoun ki konpran mohabat, mo bann frer. Mohabat, parey kouma ou dir, fode ou enn bizoutie pou konpran bizou, n'est-ce pas? Fode enn bizoutie pou konpran valer lor, koumsa mem. Fode ena mohabat dan leker pou konpran kisannla Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa, mo bann frer, listwar ranpli, finn ariv ler pou nou termine, demin ou ena pou al travay. Mo donn ou enn dwa. Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, donn mwa enn dwa ki mo kapav resite kan mo fer namaz. Enn dwa ki mo kapav resite kan mo fer namaz." E sa dwa ki mo pe al dir ou la, la, li trouv toulede dan Sahih Bukhari e dan Sahih Muslim. E se enn dwa osi ki ou kapav resite kan ou gagn bann problem, bann difikilte, bann traka, bann moman kot bien, bien penib pou ou. Sa dwa la, a lorizinn, ou lir li dan namaz kan ou pe terminn ou namaz. Azordi, nou aprann enn dwa ki Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, fason ki li, li ti pe koz avek Allah dan namaz. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Abu Bakr, to dir, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa ant, faghfir li maghfiratan min indika, innaka antal ghafurur rahim." Sa dwa la, kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn sa Sayyidina Abu Bakr Siddiq, nou bann oulama ki fer enn komanter lor la, Imam Nawawi, li rakont sesi, li dir, si arive enn mousalman, li dan enn moman bien, bien difisil, kot arive, li pa pe trouv solision, sitiasion la pe agrave, alor mazinn sa dwa la, fer li dan namaz, e kan namaz osi finn termine, lev lame, fer dwa, inshallah, par barakat sa dwa, Allah pou tir ou dan ou bann difikilte. Donk, o mo bann frer, si nou ena pou rezim lavi de Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, enn parol, seli, e li trouv otour sa hadis de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Wa man ahabbani ahabballah." Seli ki met mwa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so leker, alor dan sa mem leker, mohabat pou Rabbul Alamin otomatikman pou rantre. Parski le nom de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li amenn la shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dwa ki Rabbul Alamin pou nou fer amal lor sa bann parol. E mo tenir personelman a remersie Imam Shanawaz, ki sete azordi so zour pou koze, demin li, li pou ranplas mwa, inshallah. Allah fer kouboul tou seki nou finn koze. Allah akord so sawab a nou frer Imam Shanawaz, tou bann seli ki'nn ekoute, tou nou bann frer ki'nn kit dunya, Allah Azza wa Jal pardonn zot, Allah vers nour dan zot kabar, Allah donn nou tawfik, inshallah, nou kontign met nou prezans dan bann majalis ki pou fer. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة